Hai sobat, Merak Bakahoni. Gelombang tinggi hingga 4 meter mengguncang perairan Selat Sunda. Sejak hari Sabtu tanggal 27 November tahun 2021 malam hingga hari Minggu 28 November 2021 pagi. Akibatnya kapal feri sulit merapat bahkan hingga berjam-jam. Kondisi ini membuat penumpang sempat panik. Dari sejumlah video amatir warga yang direkam oleh warga yang diunggah, seorang penumpang tampak kepanikan di dalam kapal. Tampak truk terombang-ambing dan terbalik di dalam kapal. Kodise bernopol BE 9886NB terbalik namun tidak menimbulkan korban karena sopir sudah keluar truk. Cuaca ekstrim membuat ratusan kendaraan baik truk ekspedisi dan kendaraan pribadi tertahan. Akibatnya terjadi antrian panjang hingga keluar kawasan pelabuhan. Menurut perakiraan BMKG, gelombang setinggi 4 meter akan melanda perairan Selat Sunda hingga 30 November tahun 2021. Semangat bagi para pecinta persatuan dan kesatuan. Semoga pagi cerah ini memberi semangat untuk kita. Dan jangan lupa kita berdoa untuk saudara-saudara kita yang sedang mengalami cuaca ekstrim Merak Bakahoni ini, agar mereka tetap tabah dan kembali bangkit. Semoga Allah selalu melindungi negeri kita, terutama yang sedang terkena cuaca ekstrim Merak Bakahoni ini. Ya Allah, kuasa-Mu, apalah kami yang tidak bisa menahan bencana ini. Semoga cuaca ekstrim di Merak Bakahoni ini bisa segera normal ya teman-teman, dan mereka diberikan kesabaran dan kesehatan. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.